Oke, serius, Bos. Serius. Harus seng jadi, seng jadi. Kan gak boleh. Tiga. Poin. 5. 5. Awas. Iya. Aduh. Jadi ini bos yang bisa disalahkan, itu semua su bagus. Dia su bagus. Iya, su bagus. Dia tau beta ada bawa to? Iya. Oh, itu kasi lapas pisau juga, kan? Jangan terakhir dan pisau. Ada salah. Dia serius, bos, santai. Siaran langsung e, baru-baru maeng. Jadi jauh lagi. Dia teman. Bola. Iya, tapi kalau dia bilang kuat. Iya. Yang kuat. Ini dia, iya. Ini kan kuat ini. Ini kuat. Dia juga paling kuat. Minum. Seng, kalo dong sana barmaeng boleh. Dong imbang bagus. Tapi kalo macam Luis dorang, Om Poli dorang, bukan anak, dia kuat. Itu paling bagus. Waduh, dia paling kuat. Tapi kan kuat ini. Bos e, tadi su jauh itu apa kan tadi? Bos, bos ah, bos. Tapi su jauh itu tadi bos kan.